ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo muli ndine mhese samawa ndi mzangayo Zavuta wilima tipepese kuti nkhani zitayamba mochedwa chifukwa cha mavuto ena koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Mafumu a mchigawo chakumpoto akaonekera kwa mtsogoleri wa dziko lino kukamupepesa pa imfa ya yemwe anali wachiwiri wake Dr. Saulos Chilima. Nduna ya za ntchito yati boma lionetsetsa kuti lapereka mwayi ofanana wa ntchito kwa achinyamata omwe akufuna kukagwira ntchito ku Israel. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yamaliza ndime yoyamba ya TNM Super League ili pa namba 4 itagonjetsa Bangwe All Stars ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Mafumu a mchigawo chakumpoto anakaonekera kwa mtsogoleri wa dziko lino kukamupepesa pa imfa yemwe anali wachiwiri wake Dr. Saulos Chilima. Mafumuwa anakapepesa Dr. Chakwera ku Mzuzu State Lodge komwe anakumana. Tili ndi zambiri mu ripoti ya Alex Mongosi lomwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Ndi chikhalidwe cha Malawi kuti ngati wina wataya okondedwa wake, abale ndi anansi amabwera pamodzi kulimbikitsana ndi kumpatsa chilimbikitso. Pachifukwa ichi mafumu mchigawo chakumpoto anali ku nyumba ya boma ya Mzuzu State Lodge kukapepesa President Dr. Lazarus Makathe Chakwera pa imfa ya yemwe anali wachiwiri wawo Dr. Saulos Chilima. Poyankhula kwa mafumu, President Chakwera wati imfa yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yakhudza Mmalawi aliyense kuphatikizirapo mafumu. Mfumu akunkhata be kurumpi karonga ndi chitipa atamva kuti president abwera kuno ku Mzuzu State Lodge iwo anaonapo chamwayi kuti abwere adzapepese za imfa imeneyi. Koma president anatengapo somwayi kunena kuti imfa imeneyi sinakhudze munthu umodzi, sinakhudze iwo okha ngati president poti anali achiwiri awo, kapena sinakhudze boma lokha chifukwa awanali vice president boma. Koma imfa imeneyi president akunena kuti inakhudza aliyense. Chifukwa chake president anatengapo somwayi kuwapepesa mafumu amenewa kuti nawonso alandire chipepeso kwa iwo. Makamakaso kuonera kuti ngozi imeneyi inachitikira mchigawo chino ndiyo president atidaiya nanenso ndikupepeseni. Mfumu yaikulu Kyungu ya maboma akaronga ndi chitipa yapempha Amalawi kuti apereke ulemu ndi chikondi kwa mtsogoleri wa dziko lino maka pa nthawi yachisoni. Amalawi tikhale anthu aulemu kulemekeza mtsogoleri amene alipo sopano. Timpase ulemu wake, timpase chikondi, tigwirizane kuti iwowo asogolere dziko lino bwino. Ngati sita zimenezo Malawi singakhale dziko la mtendere. Pamwambowu mafumu anachokera maboma arumphi, Nkhatabe, Chitipa komanso Karonga. Ndipo mawa President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atsogolera gawo loyamba la mwambo wa 26 opereka certificate kwa ophunzira omwe anamaliza maphunziro awo pa skulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Chikalata chochokera ku ofesi ya President ndi nduna chati Dr. Chakwera yemwenso ndi chancellor wa university akafika kumalowa nthawi ya 9 koloko mawa. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ati makapempha anthu mdziko muno kuti azikhala achikondi posachitira nkhanza anthu achaubino. Mayi wa dziko lino yu amayankhula izi kurumphi pamwambo kumbukira anthu achaubino. Amuhamba ati kwa zaka zisanu zapitazi pakhala nkhani zochepa zokhuza nkhanza zimene anthu akhungu cha albino akhala kukumana nazo. Iwo atinso gulu lawo lili ndi nkhawa kuti pamene dziko lino likupita ku zisankho anthu atakuyambanso kuwachitira nkhanza anthu akhungu cha albino. Zipongwe zambiri komanso kuphwanyira ufulu anthu achi albino zimachuluka kwambiri tikamapita nthawi ya chisankho. Ife timafunisisa kuti chisankho chinocho chikhale chosiyana ndi zisankho za mbuyo mu. Chifukwa tikaona mu 2018 komanso 2014 makesezi amene alipo 49% ya makesezi athu onse akuchokera mu nthawi ya chisankho. Ndiye timafuna kuti chisankho ichichi chikhale chisankho chopambana chimene anthu achi albino atathe kupita kunja kukavota komanso kutenga nawo mbali pa chisankho mu njira zosiyana siyana kaya ndi kuphunzitsa nawo anthu. Poyankhapo pa nkhani
nkhani mneneri wa polisi Peter Kalaya watsimikizira anthu akhungu la chialubino mdziko muno kuti apitiliza kuwapatsa chitetezo. Ngati Malawi Police Service tikumvetsetsa apa komanso anthu akhungu la chialubino akamadandaula kapena kuti akakhala ndi nkhawa ngati zimene akuzinenazo, koma tifuna tazimikizire iwowa apa komanso anthu onse akhungu la chialubino mdziko muno kunena kuti ifeyo Malawi Police Service tikhala tikupereka chitetezo monga mmene takhala tikupereka chitetezo mbuyo mosemu, ndipo iwowo asadandaule za nkhanza zina zilizonse kupita chitsogolo. Ife tikuyembekeza kuti wina aliyense pa ma-stakeholders amene tilipo opereka chitetezo kwa anthu akhungu la chialubino tigwira ntchito mogwirizana kuti anthu akhungu la chialubino akhale otetezedwa nthawi ina iliyonse. Gulu la apamu lati ndipofunika kuthetsa nkhani zabodza zimene zimafala zoti anthu akhungu la chialubino ali ndi mphamvu zapadera zothandiza kupambana pa chisankho komanso kuthandiza kuti munthu alemere. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Unduna wa zamaphunziro wati nkofunika kulimbikitsa ntchito zakafukufuku zopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Nduna ya zamaphunziro Mayi Madalitso Kambawu awirima anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano okhazikitsa ntchito yakafukufuku yokweza maphunziro m'magawo osiyanasiyana. Tili ndi zambiri mu ripoti la Lonjezo Msodoka. Ntchito yomwe ayikhazikitsayi akuti ithandizira kuti ana omwe adalephera kupeza maphunziro awo sukulu za primary ali ang'ono akwaniritse kupeza maphunzirowa ngati ana ena aliwonse. Malinga ndi mkulu wa bungwe la Link Community Development kuno ku Malawi Harold Kuwombola, ntchito yakafukufukuyi igwiritsa ntchito njira zopezekeratu zosiyanasiyana poonetsetsa kuti maphunziro akufikiranso ana oterewa. Akuwombola anapitiriza kunena kuti bungwe lawo lachita ubwezi ndi mabungwe osiyanasiyana polondoloza ntchito za maphunziro za mtundu kuti ntchitoyi ikhale yopindula. Project imeneyi yakhazikitsidwa chifukwa chonena kuti tinaona kuti aphunzitsi amene amaphunzitsa ku sukulu zetimati za complementary basic education ambiri ayiwo otingoti onse ayiwo ndi aphunzitsi oti sanalandire maphunziro apadera ku teacher training college akaphunzitsidwe pa sukulu. Ndiye pamakhala gap yonena kuti kodi mwana amene ali ndi maulumali osiyanasiyana kapena amene ali ndi mavuto ena pophunzira amuthandiza motani, panalibe upangiri umenewo. Ndiye project imeneyi itikubwera kuti tipange kafukufuku kunena kuti kodi ndi zinthu ziti zimene zingawathandizire aphunzitsi amenewa kukhala ndi luso loyenera. Poyankhula atakhazikitsa ntchitoyi, nduna ya zamaphunziro Madalitso Kambawu awirima anati boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti mwana aliyense mdziko muno akulandira maphunziro posatengera mavuto omwe ali nawo, zomwe akuti nzofunika kuti zotsatira zakafukufuku pa ntchito za maphunziro zizigwiritsidwa ntchito posintha zinthu. Kafukufuku amene achitike athandizire kuti tikhoza kukhala ndi ndondomeko zabwino zimene zikhoza kuthandizira zomwe zikuchitika kale pa ground kuti tione kuti kodi maphunziro amene wawo amene timanena kuti othandizira maphunziro amene ali okhazikika kuti mwina ana oti osanapitiza sukulu o anasira padera osanapita sukulu nthawi imene amene kukhalapo kuti nawonso kuti akhoza kuthandizika bwino bwanji kuti maphunziro amene wanso akhoza kukhala kupititsidwa patsogolo mu njira zamakono bwanji. Ntchito yakafukufuku yomwe ayikhazikitsayi ikuyembekezereka kutha mu chaka cha 2027. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Nduna ya zantchito Mayi Agnes Nyalonje yati boma lipereka mwayi ofanana kwa achinyamata omwe akufuna kukagwira ntchito mdziko la Israel. Iwo ayankhula izi pomwe anayendera Lilongwe Technical College komwe kukuchitika kauniuni wa anthu amene akupita mdziko la Israel. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Patrick Dambula. Boma la Malawi litalengeza kuti likufuna achinyamata amene ali okondweretsedwa kukagwira ntchito ku Israel m'minda. Anthu 3,557 ndiwo adalembera ntchitoyi. Mwa anthu amenewa 3,309 ndi amene ayitanidwa kuti akachite mayeso a ntchito, kuyimirira 93% ya anthu onse amene analembera ntchitoyi. Mayeso a ntchitowa achitika m'maboma onse a mdziko muno lolemba lapitali, kupatulapo maboma atatu omwe ndi kuphatikiza Lilongwe. Lilongwe yomwe ili ndi chiwerengero chachikulu cha anthu amene akufuna ntchito imeneyi, chomwe ndi choposa 2,000, yakhala ikuchititsa mayeso a ntchitowa kuyambira lachiwiri lapitali, ndipo mayesowa azatha lachisanu likubwerali, ndipo izi zikuchitikira ku sukulu ya Lilongwe Technical College.
nduna yona za ntchito a Agnes Nyalonje inakaona mmene zinthu zikuyendera kumeneko. Anyalonje anauza MBC kuti Lilongwe ili ndi chiwerengero chachikulu cha anthu amene akufuna ntchitoyi kamba kakuti imalandiranso makalata a anthu amene amaponya m'maboma osiyanasiyana koma anthuwo ndi ochokera ku Lilongwe. Iwo anafotokozanso kuti Lilongwe yakhalanso ikulandira makalata ofunsira ntchitowa kupyolera pa makina a intaneti ochokera mdziko monse muno, ndipo ndi chifukwa chinanso chimene chachititsa kuti Lilongwe ikhale ndi chiwerengero chachikulu cha anthu ofuna ntchitoyi. Anyalonje anafotokoza kuti cholinga cha boma ndikuonetsetsa kuti achinyamata onse amene ali nzoyenereza apeza mwayi wa ntchito mofanana, ndipo nchifukwa chake anapereka uthenga oyenerera kwa onse amene akufuna ntchitoyi komanso kuwapatsa mwayi kuti akhonza kumaponya kalata zawo zofunsira ntchitoyi kuchokera mboma lina lililonse mdziko muno. Programu iyi yolemba achinyamata ntchito kuti apite ku Israel kukagwira ntchito, cholinga cha boma pansi pa president athu ndi choti mnyamata aliyense, mtsikana aliyense amene ali nkuthekera kugwira ntchito ya mafamu ku Israel akhale ndi mwayi opanga nawo opikisana nawo. Nchifukwa chake ifeyo ngati boma taonetsetsa kuti maboma onse ali ndi office yoti mukhoza kukatula application yanu. Aliyense wapatsidwa mwayi kuti akhoza kupanga apply, ndipo tayesesa kupereka information yonse yofunikira kwa aliyense ndi nthawi yoti anthu apange apply. Anyalonje anaonjezeranso kunena kuti boma la Malawi lipindula ku ntchito yotumiza anthu ku Israel kamba ka misonkho imene izibwera mdziko muno komanso luso limene achinyamatawa akalitenge kumeneko. Mmodzi mwa achinyamata amene anabwera kudzachita nawo mayeso amenewa ndi Awin Kaonga wa ku area 22, ndipo iye wati akhulupirira kuti akapatsidwa mwayi wopita ku Israel akatenga luso la pamwamba limene adzathandize dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake otukula dziko lino kupyolera ku ntchito za ulimi, zokopa alendo komanso za migodi. Kwambirimbiri chimene chandibweresa kuti zapange nawo interview ndi masomphenya amene president athu ali nawo a 2063, and masomphenya amenewo muli ATM strategy imene agriculture is part of them, is one of the sector of it. Ndiyeno ngati fema youth in 2063 tiyena kuti tikapita khala kumene utapita ku Israel kumene kuja tikaphunzirako zambiri, kugoleya tikaphunzirako zambiri zoti after 60 months contract atikata tizabwera kuno ku Malawi ndi kuzapanga zinthu zazikulu kwambiri kuzera mu maskills amene tikhoza kuphunzira kumeneko. Achinyamata amenewa ngati angatengedwe kuti apite ku Israel ndiye kuti akuyembekezeka kukakhala kumeneko miyezi yosachepera 60 akugwira ntchito. Patrick MBC Lilongwe. Nkhani zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. Mafumu a mchigawo chakumpoto akaonekera kwa mtsogoleri wa dziko lino kukamupepesa pa imfa ya yemwe anali wachiwiri wake Dr. Saulos Chilima. Nduna ya za ntchito yati boma lionetsetsa kuti lapereka mwayi ofanana wa ntchito kwa achinyamata omwe akufuna kukagwira ntchito ku Israel. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yamaliza ndime yoyamba ya TNM Super League ili pa namba 4 itagonjetsa Bangwe All Stars ndi zigoli 2-1. Kungolemba maeso pompo kumenya plani. Izizi ndizopweka nkhani ndi plani. Tumagaye khalani ngati Dickson Mani Dazo mfana wa plani. Kuyambira pa 5 August mpaka pa 6 September 2024 wakusaniweka kukaphunzira maluso a ntchito zamanja za teknoloji mutu usamazisire. ICT computer use, ICT advanced and CCTV installation, cell phone repairing, video production and graphic designing, audio production, home gadgets repairing and dish installations, electrical and solar installations, refrigeration and air conditioning, komanso motorcycle repairing. Pangani plani fizi imayambira 95,000 kwacha malingana ndi gawo lomwe mwasankha. Maphunzirowa amachitikira ma training centers anweka ku planta ya Lilongwe ndi Mzuzu. Timbireni 0999 48 49 49. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood,
But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu ndipo tibwerere ku nkhani yathu yomwe tinati mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera alimbikitsa anthu kuti akhale achikondi komanso kusachitira nkhanza anthu akhungu la chaubwino. Mayi wa dziko linoyo amayankhula izi mboma la Lumphi pamwambo wokumbukira anthu a chaubwino. Eunice Ziovu anali komweko ndipo wafika ndi ripoti. Listen very careful. We are saying united we stand, divided we fall. As we are here. Unali mwambo wochititsa kaso komwe kunali zionetsero zosiyanasiyana pa chikondwerero komwe mabungwe osiyanasiyana anaonetsa zomwe amachita pothandiza anthu achalubino. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa msonkhanowu, mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera anati mpofunika kuti wina aliyense athandizire poteteza anthu achalubino ku nkhanza zomwe zimachitika kuti nawonso adzipeza mwayi osangalala ndi ufulu wawo. Pamenepa mayi wa dziko linoyu anachenjeza andale komanso anthu onse m'dziko muno kuti asamachitire nkhanza anthu achalubino makamaka pa nthawi yomwe dziko lino likukonzekera zisankho za aphungu komanso mtsogoleri wa dziko, atipoti malipoti akuonetsa kuti nthawi imeneyi ndi yomwe anthu achalubino amaona nkhanza zochuluka. Ine ndine mboni pano tikupulikana munga wina ya visankho chifukwa chakuti mwakoma wakuti mwatola chiwi ise tindakomepo muntheni pano ndi kwena sitili pampano olo kachikhuni kalikose tindamwepo chanthe tili pano ndi so musuzika waka vakuchita ivi vakusuzika waka tikupulikana vakusuzika waka yayi para chiuta wakhumba kuti mwe pampando muyenge pampando gomezekana wakachiuta mwene yumbwino. Mtsogoleri wa bungwe lomwe limaona za anthu achalubino m'dziko muno la Association of People with Albinism APAM Young Muhamba anayamika boma chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana zomwe zikuthandizira kukweza umoyo wa anthu achalubino m'dziko muno, zomwe akutinso zathandiza kuti mavuto omwe akhala kukumana nawo achepe. Amuhamba komabe anapempha boma kuti likhwimitse chitetezo pa nthawi yomwe dziko lino lidzikonzekera chisankho, ponena kuti anthu ambiri achalubino amachita mantha kukaponya nawo voti ati kamba koopa kuti achitiridwa nkhanza zosiyanasiyana. Zina zimene zachitika zinthu zabwino, nkhani ya manyumba, nkhani ya national plan imene kunenayi, paliso zinthu zina zambiri, nkhani za mabill disability act inapangidwa liziu ya nyuwani ya 2014 inadusa chaka chomwe chino. Ndiye tikaona zinthu zimene zachitikazi tindi chikhulupiriro kunena kuti anzathu aboma komanso adindo ena osiyanasiyana ma NGOs abwera poyera. Ndipo nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Jane Sendeza anauza msonkhanowu kuti boma likuchita chothekera china chilichonse pofuna kukhwimitsa chitetezo komanso kusamalira anthu achalubino m'dziko muno. Asendeza anatsimikizanso kuti unduna wawo akukambirana ndi unduna wa zamalo kuti apereke malo omwe a bungwe la APAM akuwafuna m'dziko muno. Chimene tikufuna kupanga ngati kuunduna kuthandizira kwa anzathu achalubino ndicho kupeza malo amenewa ndiwoti pakakhala factory imeneyi ndiyoti pakakhalanso maofesi, koma makamaka kumbali ya factory nchonera kuti aufunitsitsa kuti azipanga mafuta awo amene amayenera kudzola anzathu achalubino amene amatha kutetezera khungu lawo makamaka kuti kudzuwa, chifukwa khungu lawo ndi dzuwa siligwirizana limabweretsa matenda aja a kansa, ndi aufunitsitsa kuti akhale ndi malo amenewa. Malipoti akuonetsa kuti nkhanza zoposa 218 zochititsa mantha ndi zomwe zinawachitikira anthu achalubino mu zaka 10 kuchokera mchaka cha 2014 mpaka 2024. Ndipo malipoti ochokera ku polisi akuonetsa kuti anthu 49 achalubino anachitidwa nkhanza zosiyanasiyana pa nthawi ya zisankho mchaka cha 2018 mpaka 2020. Ndine Eunice Ziovu kuchokera ku Mzuzu.
nduna ya zokopa alenda mayi Vera Kantukule atuluka mchipani cha UTM ndipo alowa mchipani cha Malawi Congress. Powalandira mchipanichi kulikulu la chipanichi mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wa chipani cha MCP Ayesen Wankaka ati mayi Kantukule sanasochere kamba kuti alowa chipani chomwe chilibe umwini koma ndi chipani cha Malawi aliyense. McDonald Chiwayula wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Pa msonkhano wa atolankhani omwe unachitikira kulikulu la chipani cha Malawi Congress mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu wa chipanichi Ayesen Wankaka analengeza kuti nduna ya zokopa alendo Vera Kantukule omwe anali a chipani cha UTM tsopano alowa chipani cha Malawi Congress. Ankaka ati izi zikutanthauza kuti chipani cha MCP ndi cha nzika iliyonse ya dziko lino ndipo chipanichi ndi chokonzeka kulandira aliyense yemwe akufuna kuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana zokweza dziko lino. Chinthu chimodzi sikungosonyeza kuti achakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party mbiri yawo yabwino ikumkeramkera patsogolo zimene zikukopa anthu kuchoka mzipani zina komanso ena amene analibiretu zipani kuti abwere ndi kukhala nafe mchipani cha Malawi Congress Party ngati mamembala kuti agwire ntchito ndi Dr. Lazarus Chakwera pamene akutukula dziko lino. Anthu ndi Nkhani akuyembekezera ali pamsere panopa ndi ulamulamu kufuna kuti alowe ndipo kuti Chakwera udatsekula chitseko tele tuyembekezera kuti m'masiku akubwerawa anthu ena ambirimbiri akhala akulowa mchipanichi. Poyankhulapo Akantukule ati alowa chipanichi kamba kuti akufuna kuthandiza mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pogwira ntchito yotukula dziko la Malawi. Chimene ndichitisa chonena kuti ndaganiza kwambiri ndakaniza kupempherera kuona kuti zingayende bwanji ndafika pa chisankho chimene chilero ndaganiza choncho ndilandiraso malangizo komanso ndapemphera kochuluka kuti ndifike malo ano ndiye lero ndisangalala kwambiri kuchitacho ina nawo chipani cha Malawi Congress. Kuteteza mpando nkhani imene singakhalepo chifukwa chonena kuti kusankha kapena kuyesa nduna zaboma imeneyo ni ntchito imene president wa dziko amapatsidwa ndi malamulo akulu a dziko imene pati Constitution of the Republic of Malawi. Ndesi ndinganenepo zimenezo chimene ndachitira ine chisankho imenechi chonena kuti lionetsetse kuti president Chakwera atengeso koma 2025. Akuluakulu a chipani cha MCP ati khomo ndilotsekula ndipo aliyense yemwe ali ndi masomphenya achitukuko cha dziko lino ndi olandiridwa mchipanichi. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yamaliza ndime yoyamba ya TNM Super League ili mnamba 4 itagonjetsa Banga All Stars ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Masewerowa anachitikira pa bwalo la Mpira Stadium mu mzinda wa Blantyre. Ndipo tikatere tamaliza nkhani zathu koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu ya nkhanizi. Mafumu a mchigawo chakumpoto akaonekera kwa mtsogoleri wa dziko lino kukamupepesa pa imfa ya yemwe anali wachiwiri wake Dr. Saulos Chilima. Nduna ya za ntchito yati boma lionetsetsa kuti lapereka mwayi ofanana wa ntchito kwa achinyamata omwe akufuna kukagwira ntchito ku Israel. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yamaliza ndime yoyamba ya TNM Super League ili pa namba 4 itagonjetsa Banga All Stars ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Munali ndine mese zamawa ndi mzangayo Zavuta Rima tukufunani usiku opambana. Madzulo opambana kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Madzulo ano